kalang trok kena. Macam-macam penarak laku ni manusia. Mamok segaga sakak nyita ni han kebenya. Muak najak ngeliah laju trok ri nyita. Lupa diri ri anjak. Kindo terpedak mata. Kalang trok kena. Kena dilom umpama. Ya kindo lain bawa. Kidang pagun dimaksa. Hijongan lain tupak. Kidang rasa naduna. Asing cara nigasak. Mawan mikir mendua. Kuawa yang ngebelak. Mak ngangon guai hina. Hulun melui ngahakak. Ya nuslat tab juga. Badan mak khabai kira. Napsu ngebulu pekhaga. Tegak setok ya cunga. Tambah balak huluna. Liak pai liak. Tas khub kak kaduna. Puguiku terpelangga. Kejambung mak susunna. Diri jadi mubuka. Sangabitah mak sega. Hulun beji ngelia. Mawan ngedok saya suka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.